Mutegeri wa Meru TV, ngitika nwithiritwe uri na kagita gakega, turi ntuku ya ithano, ntuku ya Jumatatu. Ngugwata ugeni, twithirwe tugitegera mantu uria jethiritwe jagita na mbere na nkuruki kurara kiri ntere mwanya mwanya cia kaunti cietu na nkuruki nthiguru ya Kenya. Ngugwata ugeni kiri nteto cia Meru TV rukiri undu ambitaga Dennis Mutuma Muthomi. Twambirie na riboti yegie kaunti ya Meru, na iria gavana wa kaunti iji, Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, akiaria muthenya jwa ugoro ari kanisene ya Catholic ya Mikinduri Parish, nombete gwikira wirane kanisene iji ati akathiria ndwaa iria ciithiritwe cigikujirwa gatigati ga thirikari ya kaunti amwe na kanisa ya ntere, kanisa ya Catholic na aria ntere cia Igoji. Mutuma augite thirikari yawe igatigira ati gutina nkucanio cikwonekana gatigati ya utongeria bwa thirikari ya kaunti na nkuruki utongeria bwa makanisa na mono mono kanisa ya Kathoreki. Mutuma araumbite kana arethirwa akithingatana na atongeria Kathumba ario mujumbe wa ntere cia Tigania East, Mheshimiwa Mpuru Aburi. Gavana wa kaunti ya Meru, Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, akiaria ntere cia Mikinduri gicigo mbunge kia Tigania East, naugite ageta na mbere kumba kwithira akiritania ngugi na kanisa. Nkuruki Mutuma M'Ethingia nombete kwithira akimeneria bunene ndwaa ithirite irio gatigati ga ngavana Kawira Mwangaza na kanisa ya Kathoreki iguru ria kithaka kia kanisa kiria kiri ntere cia Igoji, aria Mutuma M'Ethingia ombete kwithira akiatha waziri akiwaithia mawatho kumba kwithira agitiira igamba riri ririo gatigati ga thirikari ya kaunti ya Meru na kanisa ya Kathoreki iri kumba kwithira ikithirwa na kanisa yumba kwithira igicokerwa kithaka kiayo. Aria kwina mamba ya community kana government na kanisa ya Catholic, o ya uria nda instructire ntuku iria ndanyunya muuma, ni uuma bwe established Waziri Maranya, wakili, nikenda ntikwenda kuigua thirikari ikirwa na antu bayo. Uti u thirikari yumba kwithira ikiruja na antu bayo. Kana ni atia bukwona? Aibu yera twaturairua na aria Igoji, ngavana ukang'ang'ana na kanisa, ikire ikinya nguo cia yellow, cia purple, cia red, ira ti aibu? Ni aibu. Indi tugacoka kiri history nontu Ngai naturitire aibune, ntikaba tweta na mbere? Kaba tweta na mbere kwou. Kanisa, ithirei bukimenya bwina thirikari ikaritie into bienu. Agite na mbere kwaria Mutuma naugite akethira ikaria kanisa na utonga bwayo, na akauga thirikari yake iti tayari kumba kwithira ikirwa na kanisa, indi bakethira akiritania nio ngugi kwa akui. Nire na kanisa kithaka, community yanenkere cibitari, uti nteto yau ikonekana kiri thirikari ekwa. Itukweleanwa? Kinya ithaka bia kanisa, ini nkabukariria ithaka biu ndi thirikari. Ni ngavana, thirikari, ngugi ya government ni ukaria antu na into biayo. Ukaria antu na into biria antu bena bio. So, utiri ukaigua Mutuma akiuga, akira department ya lands iteigwije kithaka kira kigutethia community kimenyeri ni kanisa ya Catholic, kana kanisa ya Methodist, kana kanisa ya AIPCA, kana kanisa yonthe ira into bia kanisa kabiakarua na mumenyeri o mbere ni ngavana wa Meru, Mutuma M'Ethingia. Na abo atongoria baria guthiatanite na Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia aria mubunge wa ciombo gia Tigania East Mpuru Aburi, ibombite kwithira beka authority ngugi bwawe, bakiuga nandi kaunti ya Meru ina rera ria ukiri, kiria kibakwenda ni akari ba Meru bombe kwithira bakiritirwa ngugi. Irwaritwe na muntu wa Ngai, muntu wapi? Ngavana uju bukwona, ngavana Reverend. Athomerete ngugi ya Reverend miaka 11, 11 years. Lakini baria bangi bari ma bishop. Itwiji bishop wetu Murugara miaka akwi 30. Kenda tuka bishop. Urongi wita akamama rukiri, ayukira, i bishop, mukuru owe ni apostle. Nandi itira antu ba Meru ngugi, uti na nkanja, tugagu support, me am behind you, nontu utungi twino nandi ngavana yugwa na ugwa nugwitania ngugi na atongeria. Na twitikanirie Meru is in need, Meru is in great need, lakini with all those problems which Meru is facing, nontu miaka iri ni urite. Iria nene kiri iria ingi cionthe, bwana ngavana, ibarabara. Woni 2027, Mwathani ambiko na abwiko, ndienda kwija nyenyeke nchichekeiye kidogo, Ndenda uburomba giti gia senator o Meru. Senator, bugampa giti kiu, kana bugankana ja uria Simon Peter akanire Jesu, bukauga butimbiji? Na nyuma ya kurikia kanisa, ibombere kwithira bakirira akari ndene thoko ya Mikinduri, ara Reverend Isaac Mutuma Ntwethingia akari onekanite kumba kwithira kimenere bunene uria wari ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Ikira Kawira Mwangaza etete na mbere kumba kwithira kimenere itua ria Mutuma kumba kwithira agicukira iriti ngugi cia iria baunya obichine. Antu ariti ngugi ba kaunti 6,000 Kinoru ara. Nindi Kawira aingitie nteto iu mitandaone ati Mutuma naracokerie chai kiri ofisi cia ECD ka chai iri ewe, gatukamite ng'ombe ciawe na antu mburi. Kayeke. Kayewe, chai keewe. Utwira nakaritie kaana ka Meru, kaana ka Meru burakarua bwi bwi Mikinduri. Kaana ka Meru iwe uracietaga kaana ka Meru. Akwende huko. Kana ni ata bukwenda lui? Nkiripotera Meru TV kuuma Tieni, mbita Adams Muturia wa Thirinja. Mutegeri, kiri riboti ingi ni ati asiasa kathumba ni barombere kwithirwa bagicemania ndene ya kanisa ya AIPCA Saint Cosmas Nari, kiri kigomano kia makanisa ja AIPCA North Imenti amwe na Buuri Diocese. Aria kiri mambura jaja kana kiri kigomano giki, atongeria kathumba baria bakumeriria mata giti kia MCA ndene ya wandi ya Kirua Nari, barombere gwita na mbere na kwiringira ndebe. Ni kiri nakio kiri giti kia mujumbe wa ntere cia Buuri, umwe wa atongeria wijikene ta David Mwangi, na arombere kwithirwa agitonya kienine giki na nkuruki kwariria mantu jegie ukuromba kura gwe kiri giti kiu kia mujumbe. Uria wari MCA o riro rwa Rera nawe Peter Kalembe kinya na arombere kwithirwa agitariria mathina kathumba jaria akari ba Buuri bethiritwe bagikurukira. Mwende Olaibuni na riboti iu. Rethia iri ntuku inene kanisene ya Saint Cosmas AIPCA wandine ya Kirua Nari gicigo mbunge kia Buuri, ara Archbishop Njuguna wa Eastern Coast Diocese aliungite kanisene iji. Letu la siku ya leo, Rwetu rwetu rwa narua. Kichwa yake ni kwamba Yesu Kristo mchungaji mwema. Ati Jesu niwe murithi umwega. Na tulisomewa katika kitabu cha Psalms. Na ituthomerwe ibuku ria Zaburi. 23. 23. Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Au mbere mwanka 6. Daudi aliongea juu ya uhusiano. Daudi araria mantu jegie ngwataniro. Kwa sababu kulikuwa na uhusiano wake na Mungu. Kwari na ngwataniro ewe na Mwathani. Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja. Maandiko jariuga bairi batiumba gwitania amwe. Ila pawe na masikizano. Mwanka baitikanirie. Nacio siasa iciitite na mbere kumata kiomanone kii. Ara kiri giti kia mbunge Buuri David Mwangi bacemanitie na mubunge uriku Rindikiri Mugambi, bakionania muntu kwiringira ndebe na njira mwanya cia giti kii. Ara ura wari MCA wa Ruiri Rwarera Peter Kalembe atariritie mantu kathumba jaria akari ba Buuri bakwenda kubwithirua. Ni mbitagwa David Mwangi, umite Kibirichia Ward, Ngaranene, nja ya mukuru witagwa Kagwika. Na uni ntiaria mono, Archbishop, tutikwagira nthoni, itureri bwega, so tutirumana tui. Na uni ngakujira untu bumwe aki, mbuge igita riria Eli ari mutumiria na aana bawe. Nikukuririkana igita riu? Kana ta gutiumbariria? Nandi igita riu, Eli akiendelea na ngugi ciawe cia mathabahu. Kaana gagwitwa Samueli no gagukura. Kaana gagwitwa Samueli no kagugita atia? Nandi nontu twina mheshimiwa wetu na itumwete heshima mono. Akiendelea na ngugi, Mwangi to agukura? Mwangi to agukura? So, mheshimiwa wendelee na ngugi, iji aana ibakugita atia? Nandi nontu Mwangi na gukura 2027 na kuromba nontu na kuigua akethirwa akuri bwega ng'ani. Akaromba kura cia MP wa Buuri 2028. Mantu jau jati bui. Kazi yangu moja ni kueneza Injili. Kazi yangu moja ambayo mlinichagua ni kuendesha injili. Sasa pengine unaweza uliza, hii mtu anasema injili gani? Injili yangu ni injili ya amani, injili ya upendo, injili ya kujitolea, injili hata ya kuhubiri pia. Niko kwa hiyo laini. Sina haraka ya kutoka kwa siasa, and I want to advise. Saa ingine tukiomba kura, hata sisi ndio tunafanyanga makosa. Na ninataka niombe msamaha kwa niaba ya hawa watu wote. So nasema hivi, naomba tuwasamehe, sisi hatutapiga siasa, hiyo sio kazi yangu. Nilichagua 2027, I mean 2017, tena 2022. Mlichagua mtu ako na akili na ako na network. So hiyo nitaitumia kwa manufaa ya watu wangu wa Buuri. Baba, mukathe biria nkwithirite. Ithiurungite Buuri, ithiurungite nthi ingi cionthe. Ekuru baba bakeja kurita iratu, baria baingi batina nkunyu. Nontu bwa maiga kuingia, baba orombera mantu jau. Nthiguru cietu, nthi yetu ikona rami, na tukona mantu jamega. Kiombe riria ukampa kanya kairi, uni wampejaira kanya antune a siasa. Uni mpejaira kanya antune a apostle. Na bukaya. Bukaya biria kwithirite na biria biuri biuntetemete na ndaigua gia mpinainia. Ni nja inyingi iti na stima. Ve muundune. Kiripotera Meru TV kuuma Buuri, mbitawa Mwende wa Laiboni. Tugita na mbere na riboti yetu ni ati athingati ba kiama kia ODM kuuma kaunti ya Embu, kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi batongeretue ni mukariri giti wa kiama kia ODM ndene ya kaunti ya Embu, uria ujikene ta Moses Wamuru, ni barombete munini wa rais Professor Kithure Kindiki gutigira na kugwata ugeni na nkuruki kwamukira athingati ba kiama kia ODM kuuma nteere ici. Kuringana na Moses Wamuru, augite bubu bukethirwa bukionania ngwataniro ithe ithiritwe irio gatigati ka thirikari iria iri wathanine ya Kenya Kwanza amwe na kiama giki kia ODM. Bakiariria metha ya nteto ya Meru TV kiri mucemanio juria jurathithikite na ara nteere cia Chuka, atongeria baba ni baugite ati Professor Kithure Kindiki nabatire kwithirwa akigwata mbaru utongeria kinya kana atongeria bonthe ba kiama kia ODM kuuma nteere iji cio ithatu, iria ni nteere cia Embu, nteere cia Chuka kana Tharaka Nithi na kaunti iji ya Meru. Akiama ba kiama kia ODM ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, kaunti ya Embu na kaunti ya Meru batongoreretwe i mukariri giti wa kiama giki ndeni ya kaunti ya Embu, Moses Wamuru, ibakomanite mujiini wa Chuka Kingo kwariria uthii na mbere bwa kiama giki ndeni ya kaunti ino iria ithatu. Our able vice chairman, Mr. Jao, who is with us here, will assume leadership in Tharaka Nithi from today and ensure continuity as we prepare for elections in accordance with our party structures. Akiaria Wamuru augite akiama baba ibakugwata mbaru thirikari ya ngwataniro gatigati ka Rais William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. As ODM leadership in Embu County and Upper Eastern Region, we affirm our unwavering support for the broad-based government initiative. ODM stand for unity, inclusion, and progressive politics. We recognize the importance of working with like-minded partners to shape a better, more equitable future for all Kenyans. Bakiuga wana thirikari cia kaunti icibatiri kuthingata itua ria thirikari nene na kuthungiria kiama ba ODM ndeni ya thirikari cia kaunti kingo kugwata mbaru thirikari ya ngwataniro. In the spirit of the broad-based government, I wish to respectively request the county leadership across the region to consider ODM leaders for available opportunities in their counties. Yeah, exactly. Inclusivity at all levels is essential to achieving meaningful unity and national development. Ara kinya bauritie munini wa rais Professor Kithure Kindiki, banwe kwandika antu ba ODM obisini yake iri njira imwe ya kugwata ngwataniro ya Ruto na Raila mbaru. I urge our able Deputy President to fall in the footstep of his boss, the President, and our party leader, by considering ODM leaders in the region for national appointment and opportunities. ODM leaders have shown commitment to the national agenda and deserve to be part of the journey towards a united and prosperous Kenya. Muthiani baugite bakathi na mbere kugwata mbaru urumwe bwa Kenya, bata kuthingata mpathu cia gisiasa kana murugamo wa kiama nwa kiriku. We call upon all leaders and our partners in the broad-based government to extend the olive branch of unity to ODM leaders across the counties. True national unity demands that all progressive voices be heard and represented. ODM remains steadfast, we are focused, we are ready, and we are here to stay. Nkiripotera Meru TV kuuma mujini munene wa Chuka, mbita Murimi wa Mbogo. Kuuma nteere cia Tharaka tucokere kiri kaunti ya Meru, aria kiri kigomano kiria kirathithikite gikumenyekana ta Divine Youth Service, kiria kiratongeretue ni District Apostle Joseph Ekuya Opemba wa kanisa ka New Apostolic Church KK, Nono Mutuati, kigomano kiria kirombere kwithirwa gikiriungirwa ni bamwe ba atongeria ario MCA wa nteere cia Naathu Kastarehe Mithiaru, MCA wa Mwathi Ward Thuranira Mutungi, amwe na mujumbe wa nteere Julius Taitumu. Kagitene karia atongeria baba bakiaria bararombere kanisa kana kuuria kanisa ite na mbere na kurombera nthiguru ya Kenya na kinya kaunti ya Meru, nikaya nthiguru iji ikethirwa igita na mbere uria gukubatara. Mukiri wa Nkunja narombere kwithirwa agikinya kiri kigomano giki na gutubangania riboti iu na njira intaniru. Ni kiuthurano kia makanisa ya New Apostolic, nteere cia KK Nono Mutuati Igembe North, aria bakuthuranite nteere iji na mauritani ya nthuki mbithi iria bawita Divine Youth Service, yutongoretwe ni District Apostle Noel Joseph Opemba, nteere cia KK Nono Mutuati, riria atongoria kathumba ba Meru baukinyite ki kithurano kii, na indi mauritani ya ki muno yakiolotera nthuki mbithi na bakiurua bombe kwibira bakebana na mantu ya tibui amwe na ndawa kinya cia mbogita na kinya mantu yakonie mitandao. Na I'm a product of youth. Nontu mbumite kiri ana babethi. Na juu bado imekuwa yenu. Na nontu kiongora kiu kiri ana babethi. Tafadhali tusitumie madawa za kulevya. Twatumira ndawa cia kulevya. Tusikoffend sheria. Tukauna sheria. Do something with your life. Gwithia untu no bumwe bukonie uturo bwaku. Hii Mungu amekupea, tumia vizuri. Biria Murungu akwete, bitumire bwega. Nauliza wale wanafaa maswali. Na orie baria bagirite ciuria. Na ukishindwa kuniuliza, mtume wa wilaya ako hapa. Na uria mwigurie apostle, ikari uri Mister Apostle. Thank you, Apostle. Jana nilikuwa naangalia maneno ya Facebook, naona watu wanasema ati mbuzi 200 imepotea na watoto wamechukuliwa na Samburu. Nilikuwa tunaomba tu kidogo, hata kama tuko na challenges, ni vizuri tuache kuharibu jina ya area yetu kwa sababu hatuna mahali ingine tunaweza enda. Tafadhali mtuombee Kenya yetu, first and foremost. Kuna changamoto mingi sana katikati mwetu, na naomba ya kwamba mtuombee ili tuzidi kuwa na amani, tuwe na ushirikiano, tupendane na tuweze kuheshimiana kutoka uongozini hadi pale chini. Inaweka effort hata njia ya social transformation, kuangalia pia maisha ya watu. Tukiangalia maisha ya kwenda juu, tuangalie hata ile yako chini. Mimi hiyo ndio kazi nafanya, kufanya kazi na watu ili watu wajisaidie wenyewe, kwa sababu shida pia ni mingi. There are many social issues, and as the leader, as the father of this community, you can bring the people to think about the issues. Education kidogo kidogo. Jana Technical school here at Kaenu. Tunaongea mambo yake, tuko na changamoto kwa vijana wetu. Mbona hatujazi wanafunzi 10,000 pale? Hiyo nitaachia Hilary na hao wachungaji wote, kwa sababu this is the flock that is supposed to be there. Muno indi kiri aria kathumba, muno baria bari thirikarine ya ngavana Mutuma Twethingia na kinya ario MCA wa Mwathi Noe Mutungi, ni bauite ati nteere ii cia Rwanda ni citengeri milioni kathumba cia kwithira ciikuria nteere iji. Kutoka Ndumuru mpaka kuja hapa Kachuru, Hawa watu wametutafutia more than 400 million kutengeneza mahospitali, market, mashule. Kama hapa kwetu Bulo, tuko na dispensary, iko na maternity ya 50 million. Ile tunapatiwa ni gavana pamoja na hawa mjumbe wetu kupitia the Horn of Africa. Kiuru no tuo kumiena public land iri cionthe, kenda tumba kwita miradi yonthe twa inara ya milioni 200. Nkiripotera Meru TV kuuma KK nono Mutwate Igembe North, Mbita Mukiri Onkonja. Tukirekana na riboti iu yegie Mukiri wa Nkunja, tutegere riboti ingi ni aria akiaria kiri mucemanio jumwe ntere cia Gatundu North, ndene ya kana kiri kaunti ya Kiambu, munini wa rais Professor Kithure Kindiki naugite bagatigira ati ni bakuriukia barabara cionthe cia Mau Mau na gwita na mbere na kwithondeka. Ni kagitene karia kinya augite maguri ja iria bakethirwa bagitegera ta thirikari ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo barabara zetu, all the stalled road projects, including Mau Mau roads, will be revived, built and completed in the next 2 years before the next election. Stima, mahali stima haijafika, tuko na last mile program. Hapa Gatundu North, connectivity iko chini. Tutahakikisha kwamba tumeongeza nyumba zetu ambazo ziko na stima hapa Kiambu na Gatundu North na sehemu zingine za Kenya. Mwisho tukasema hivi, tukasema lazima tutafute njia hawa wanabiashara wetu wadogo wadogo, hata tukiwajengea soko, hata tukiwasaidia na njia zingine kama training ya bodaboda, bado wanahitaji capital kidogo ya kuendesha mambo yao. They still require some capital to run their affairs. Small scale traders, mama mboga, wanahitaji pesa kidogo ya kuongeza stock ile wataingia nayo katika modern market ambayo tunajenga. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Siku ya leo tuko hapa kuinua hawa wanabiashara wetu wadogo wadogo, wakiwemo watu ya bodaboda, wapate stock, wapate pesa ya kuendesha kazi yao ya ambayo inawaletea riziki ya kila siku. Na tukasema hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom. Lakini nasikia kuna watu wengine wanasema tuachane na hiyo maneno. Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee kujenga barabara? Tuendelee kujenga masoko? Tuendelee kuweka stima? Tuendelee kutafutia akina mama na vijana na watu ya bodaboda pesa ya kuendesha biashara? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee kutafuta soko ya kahawa na majani chai na maziwa? Tuongeze bei ya maziwa, kwa sababu ilikuwa 37 wakati tumeingia. Sasa KCC inanunua na 50. Tunataka tuisongeshe juu kidogo, kwa sababu inawezekana hiyo bei ya sasa tuiongeze ifike 60 ama hata 70. Right, mutegeri wa Meru TV, kuumania na riboti iu, niwe tukwithirwa tugikinya muthia jwa nteto cietu cia Meru TV rukiri. Nkethirwa ngicokagira na mantu uria jethiritwe jagikara kiri ngathiti cietu ndene ya mangathiti. Na ugeta kuraja, ncokerete na riboti cia ngathiti.